Ministériu seidauk halo pagamentu salariál ba pesoál saúde sira ne'ebé halo servisu overtime, tanba sei hein relatóriu husi sentru saúde no ospitál sira. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral ba jornalista sira, hafoin remata reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu do Governu, kuarta-feira, loron 14 fulan Maiu tinan ne'e. Ministra Elia hato'o informasaun ne'e liga ho profisionál saúde sira husi Ospitál Referál Maliana no sentru saúde sira ne'ebé foin lalais realiza konferénsia imprensa, tanba ministériu ladauk halo pagamentu ba overtime no extra time nian ba sira. Governante ne'e rekoñese kestaun ne'e no razaun ministériu seidauk halo pagamentu ba profisionais saúde nia overtime, tanba sei hein relatóriu husi sentru saúde no ospitál sira. Agora ba iha preokupasaun ne'e, sin, ohin mós ha'u haree husi Ospitál Referál Maliana, se ha'u la sala, sira halo konferénsia ida ke sira mós preokupa ba iha katak la selu overtime, extra time, buat sira-ne'e. Sin, ami rekoñese ida-ne'e, ami hatene, akompaña hela katak, em primeiro lugar, ita-boot sira hatene katak Lei Funsaun Públika hatete, define ona katak kada funsionáriu públiku ida servisu mínimu ba iha 8 horas por dia, 8 horas por dia, 40 horas por semana e 160 e tal por mês. Entaun, saida mak halo iha ne'ebá, ita iha ne'ebá, ita iha Lei Funsaun Públika mós hatete, ita iha rejime jerál, ho mós rejime espesiál. Entaun, iha funsaun rua ne'e, iha regulamentu ne'e mak ketak fila fali. Entaun, ba iha rejime jerál ne'e rasik, ita iha bolu naran overtime. Entaun, ba iha rejime espesiál, ita bolu naran tornu, ho mós on call, ou ita dehan katak chamada, ou iha mós ida tan naran posibilidade. Entaun signifika, ami simu ona relatóriu, ba oinsá atu halo pagamentu, tanba durante tinan barak ona, iha misturadu uitoan ba iha pagamentu. Entaun ita haree ba ne'e, jestaun ne'ebé maka jestaun ita dehan katak inflamasaun uitoan ba iha parte saláriu vensimentu. Entaun ita haree ne'e ita presiza atu hadi'a, la'ós ita la selu, lae, ita sei selu, maibé ita haree ba relatóriu, ita haree mós ba absénsia. Entaun, absénsia ba rejime jerál sira ne'ebé mak tama iha sira-nia kategoria, ne'e automatikamente sira direitu i Ministériu Saúde sei halo pagamentu ba ida-ne'ebá. Ao mesmo tempo, mós ho rejime espesiál. Ne'e ha'u atu esplika ba iha, depois ha'u hanoin, depois de koordenasaun fila fali, Diretór Jerál Servisu Kooperativu ho Rekursus Umanus Servisu Sentrál, sei ba iha Ospitál Referál Maliana, atu haree ba situasaun ida-ne'e. Portantu, iha Lei Funsaun Públiku, iha rejime jerál no mós rejime espesiál, funsaun rua ne'e ninia regulamentu diferente, tanba ne'e presiza iha relatóriu para bele halo pagamentu. Ministériu Saúde sei halo pagamentu bainhira simu ona relatóriu husi kada sentru saúde no ospitál referál sira. Ho preokupasaun ida-ne'e, Ministra Saúde sei orienta Diretór Jerál Servisu Kooperativu, Rekursu Umanu, munisípiu sentrais ba iha ospitál referál no sentru saúde sira, oinsá mak bele harii situasaun ida-ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.